Bonjour et bonsoir à tous et à toutes. Salam alaikum Azuf Lawan. La chaîne YouTube DZ d'hiver 2017 revient aujourd'hui avec une nouvelle vidéo. C'est une vidéo d'analyse après match Algérie vs la Gambie en match de qualification de la Coupe d'Afrique des Nations 2019. Donc le match s'est joué hier, vendredi 22 mars 2019, en Algérie, au stade Mustafa Chaker de Blida. Et le match s'est terminé par un match nul. La Gambie a réussi à faire match nul, un but partout ici en Algérie. Donc ils ont pris leur revanche puisque nous aussi, l'Algérie est partie faire match nul, un but partout en Gambie. Donc nous allons voir les matchs du groupe D de qualification à la Coupe d'Afrique des Nations 2019 au Cameroun. Donc, quelles sont les chances de l'équipe nationale d'Algérie en Coupe d'Afrique des Nations 2019? Ida, si nous allons jouer la Coupe d'Afrique des Nations 2019 au Cameroun avec l'équipe hier, l'équipe qui a joué hier, je vous dis tout de suite, nous allons perdre 3 matchs parce que le premier tour de la Coupe d'Afrique, il y a 4 équipes dans un groupe. Il a beau badahum. Donc il y a 3 matchs à jouer le premier tour et les deux premiers se qualifient au deuxième tour. Donc je pense que il a l'équipe تاع البارح. Nous allons perdre les 3 matchs et revenir à la maison. Donc Jamel Belmadi, il a testé une équipe inédite, une équipe avec plein de joueurs inexpérimentés, اللي ما عندهمش l'expérience etc. حاب يعطيهم la chance نتاعهم ولكن le résultat était catastrophique. معناتها l'équipe la formule اللي دارها l'équipe la composante اللي دارها جمال بالماضي c'était une composante très faible. Très faible parce que la Gambie elle est très faible et elle a réussi à faire match نعدرا ولا كانت قادره تربحنا ثاني كونكور تزيد ماركي دوزيام بيت. المهم avant cela nous allons regarder ensemble les résultats des matchs déjà joués avec le classement du groupe D. Donc je reviens en marche arrière. Première journée, l'Algérie recevait le Togo 1-0. Ils ont bien commencé. Le Bénin استقبلت la Gambie 1-0. Deuxième journée, l'Algérie راح دارت match nul, un but partout في la Gambie. Le Bénin راح دارت match nul في Togo 0 partout. Troisième journée, le Gambie راحت في Togo دارت match nul, un but partout. Alors que l'Algérie استقبلت le Bénin وربحناها 2 buts à 0. Quatrième journée, l'Algérie راحت لعبت في البينة خسرت un but à 0 et le Togo راح ربح في la Gambie un but à 0. Cinquième journée, l'Algérie راحت ربحت 4 buts à 1 في الطوغو ولا غومبي استقبلت البينة وربحت 3 buts à 1. هنا l'Algérie بدا يبان لو ريزولتا تاع جمال بالماضي. ليكيب تاعنا بدات تولي الى كومونسي ا ريبروند كونفيونس ولا بدات تولي عندها ان سيتان افيكاسيتي بدات تولي عندها certains automatismes chez les joueurs, etc. Donc il y a eu un très bon résultat, gagner un match à l'extérieur en Afrique, 4 buts à 1 au Togo. Donc ce n'est pas facile à faire. Donc on s'est dit, 6e journée, nous allons cartonner lorsqu'on va recevoir la Gambie. Donc 16e journée, le 22 mars 2019, l'Algérie استقبلت la Gambie جدت match nul, عندنا un but partout. Et le Bénin, ils vont jouer le Togo demain le dimanche 24 mars 2019. Donc, avant de faire les commentaires à l'équipe, etc., nous allons voir par rapport au match هذايا, نشوفوا le classement بعد الماتش هذا ومن بعد نديروا les différents cas de figure تاع les résultats بين البينة والطوغو. شكون اللي تكاليفي مع l'Algérie elle est qualifiée d'office. Ou première du groupe, quel que soit le résultat du deuxième match. C'est assuré la première place. Donc, avec le classement,
l'Algérie première avec 11 points, 6 matchs joués. Le Bénin, il est en deuxième position avec 7 points, il reçoit un match. La Gambie, troisième position avec 6 points, 6 matchs joués. Le Togo en quatrième position avec 5 points, il reçoit un match à jouer. Donc, le Bénin et le Togo, ils jouent demain بيناتهم. Donc, quel que soit, اللي يربح فيهم تزيد 3 points البينا، قول البينا تربح 3 points تولي ب 8 تولي ب 10 points باسكو عندها 7 تزيدها 3 points تولي 10 points دونك ما تلحقش الجيري. توغو تزيدها 3 points كون تربح هي تولي ب 8 points ما تلحقش الجيري. Nous allons voir les différents cas de figure تاع الجروب. هاوليك. Donc, on va dire bon la Gambie خلاص هنا سي فيكس. Gambie جات ماتشين عندنا un but partout. Donc ça va pas changer le classement تاع الجيري la Gambie sauf l'évolution كي البينا والطوغو باش يديروا بعضها. البينا on va dire يربح un but à 0 الطوغو. هاولي le cas de figure. L'Algérie première 11 points, Bénin qualifié معنا en deuxième position 10 points. Gambie éliminé avec 6 points, Togo éliminé avec 5 points. Deuxième cas de figure, حتى هما يديروا ماتشين بعضهم 0-0 ولا 1-1 ولا 2-2 ما يهمش. يديروا ماتشين بعضهم. Bénin et Togo. Togo il va réussir à faire match nul في Bénin. Ça sera insuffisant. Donc l'Algérie sera toujours qualifiée en première position avec 11 points. Le Bénin qualifié en deuxième position avec 8 points. Et le Togo sera éliminé en troisième position avec 6 points. La Gambie éliminée en quatrième position avec 6 points. C'est le goulvarage particulier بيناتهم اللي يخلي الطوغو يكون deuxième. يكون troisième هنا يجوز c'est-à-dire dépasser la Gambie malgré عندهم 6 points 6 points. Mais ça sera toujours insuffisant pour le Togo, il sera éliminé. Donc la seule chance تاع الطوغو باش تكاليفي مع الجيري لازم تربح في البينا. لهذا لو سيناريو. لو طوغو تربح في البينا. L'Algérie est qualifiée en première position avec 11 points. Le Togo est qualifié en deuxième position avec 8 points. Le Bénin est éliminé en troisième position avec 7 points. Et la Gambie est éliminée en quatrième position avec 6 points. La Gambie est éliminée d'office. Quel que soit les résultats, elle est éliminée. Donc, pour résumer, l'Algérie qualifiée en première position, quel que soit X, Y, Z, le match Tagadoua. La Gambie elle est éliminée quel que soit X, Y, Z, le match Tagadoua. Le Bénin, soit تربح ولا دير match nul غدوة dans ces terres, elle sera qualifiée مع l'Algérie en deuxième position. La seule chance اللي بقات pour Togo باش تكاليفي مع l'Algérie en deuxième position لازم تربح في البينة غدوة Togo. Donc هادو هما الكات فيغور. Bonne chance au vert pour la CAN 2019 au Cameroun. Nous allons voir quelques informations على الماتش تاع البارح. دونك الحاجه الاولى الماتش تلعب البارح à 20h45 في استاد مصطفى تشاكر في بليده. دونك اون افي بني ما كاش بزاف البوبليك على بالنا وعلاش. Les buts ont été inscrits par Mustafa Abid à la 42e minute par l'Algérie et le but égalisateur vraiment fléton additionnel la deuxième mi-temps dépassant les 90 minutes par Danson, un joueur de la Gambie. Il y a eu un seul avertissement pour Adam Ounas à la 33e minute, joueur à l'Algérie, suite à une simulation de penalty. Donc, Kassou, ma Kassou, il me semble, d'après ce que j'ai vu le match, la vidéo, Kassou, je suis quand même Kassou, ماشي volontairement باش يطيحوا ولا حاجه مي قاسو سا بروفوكي طاح مي طاح ما كاش يفيس طاح صح طاح مي ما دارش تقلاله زعما عطي لي بينارتي مي لاربيت عطاه كارجون لادم والناس زعما سيميلاسيون معليش. لا كومبوزونت تاع ليكيب ناسيونال دالجيري عباكم بني جمال بالماضي ا ديسيدي دو تيستي لي جوور وعلاش على بالنا مني l'Algérie كانت كاليفي كيلكو سوا لو ريزولتا تاع الماتش تاع البارح. On était qualifié pour la Coupe d'Afrique des Nations. Donc deux choix se présentaient à Djemal Belmadi. Soit il a l'équipe titulaire يعني pour marquer le coup et pour gagner le dernier match ونربحوا بلار et la manière avec un score large pour favoriser le classement تاعنا في la FIFA, le classement FIFA, le classement تاع l'Algérie, le classement FIFA.
سوا كان عنده الداني ماتش هذا يلعب دو نوفو جوار ويتيستي بهم، باسكو علاه اون ريان ا بيرد الماتش هذا كيك سوا الريزلtat تاعو نكملو البرومي دي جروب. دونك il pouvait tester. دونك جمال بالماضي ديسيدا يتيستي دي جوار جدد. On va lire la composante اللي تيستها جمال بالماضي البارح. Dans les bois الجول كان عندنا دوخة، عز الدين دوخة. ايه كي طب كان عندنا عز الدين دوخة. كان عندنا في لا ديفونس كان عندنا لوسيف، فارس، عليش معروف، عبد اللاوي جوار هذاك تاع الياسما، بوداوي اللي رومبلاساه بار بوخماسة على 68e minute، عبيد مصطفى عبيد اللي ماركا البوت بور لاجيري على 42e minute، بن ناصر والناس ادم والناس بالليلي اي درفلو اون بوينت اون اتاك على 63e minute، خرجوا دخل نعيجي جوار تاع لو باك البارادو. دونك سيت اون ايكيب جديده، سيت اون ايكيب اللي ماشي موافقين يلعبوا مع بعضهم. دونك il a fait jouer هاد ليكيب جديده. دونك il a voulu tester هاد لي جون. دونك منهم لاطاكون درفلو نعيجي سي تاني تيستاه. بون بالليل يلعبوا ديجا لعب هاد الخطره هاد بون ادم والناس نو فادير. بن ناصر عطاه لا شونس نتاعو، مصطفى عبيد سي لو روتور، بوداوي جديد، عبد اللاوي. دونك يا با مال دو جوار لوسيف، دوخه اللي مش موافق يلعب في الكاردي، حنا موافقين عندنا مبولحي هو اللي يلعب في اون كارديان دو بوت. سي اون ايكيب جون انيديت، داروا اللي عليهم على حال، ولكن لو ريزولتا الي نيجاتيف. لو ريزولتا الي نيجاتيف. دونك اون كونستات بني ليكيب هاديه ما كاش كويزون بعضها، ما كاش اون فورس، ما كاش فريمون الاخر. كيسكو جي كونستاتي انا في لو ماتش هذا جي كونستاتي بني فريمون لاجيري في البريمير ميطون اون فادير بني كانوا صافا شويه، ماشي فريمون بيركيتون، كان عندهم مستوى متوسط. اون ا ريوسي ا ماركي البوت هذاك على 42e minute بار مصطفى عبيد suite à une passe décisive de Ben Nasser. Donc, Anna, pour moi, personnellement, qu'est-ce que j'ai vu faire de match? J'ai vu Benny, premier mi-temps moyenne, deuxième mi-temps très faible, de la part de l'Algérie. Hein. Donc, les Gambiens ont, في الديبي premier temps, ils avaient peur. كانوا كاع في لا ديفونس يلعبوا سيستيم ديفونسيف. دونك غلقوا لو جو، غلقوا اللعب. ميم في الديبي تاع الدوزيام ميطون غلقوا اللعب، لعبوا ديفونسيف. خلاو لاجيري تاتاكي، لاجيري قاعد هاك نباسي لك تباسي لي، نباسي لك تباسي لي، شد مد في الميليو تيران. وما كاش هذيك ما كاش لا باس ديسيسيف، ما كاش لا بيركيسيون، ما كاش لا كرياسيون من اكسترا، كاش لا فورس تاع الكاركتير تاع الجوار كيف يبني اون كاس هذيك السيستيم ديفونسيف تاع لا غومبي ونماركيو الاهداف. دونك توجور لعبنا افيك ان سول اتاكون دو بوينت كي سي روتروفي ايزولي. عندنا درفلو كان في لابوان تاع لاطاك بصح كان ايزولي درفلو، واش راح يدير كي ما يلحقوش لي بالون. دونك إنا با يو فريمون سا شونس. ميم انا جي روماركي كي خرج درفلو على 63 مينوت ودخل بلاصتو نعيجي، كي جا خارج جي روماركي بني درفلو في عينيه كان بان بني حاب يبكي. جي يو لامبريسيون بني درفلو كان عنده لي لارموزيو. وعلاش؟ باسكو علاه يسافي بيرتينامون بني سيتي سا شونس. عطاه لا شونس جمال بالماضي باش يبين روحو. بصح لو سيستيم دو جو كي ايتي ميزون بلاس، لي كاركتيرستيك ولي كاركتير تاع الجوار ميزون بلاس خلاو بني ما كاش اللي يلحق له البالون، دونك بان بني ما يدير درفلو ما دار فيها والو. دونك
il n'a pas saisi sa chance, il n'a pas eu la chance de montrer ce qu'il sait faire. Donc, Derfelo, شفناه حنا لينا كاع بالنا بني ما كان والو. ما كان والو, c'est un joueur local, ما راح ولا professionnel. C'est un joueur local, local, يريح بعقلية local, mais ce n'est pas vraiment un attaquant percutant. زيد, qu'est-ce que j'ai remarqué? J'ai remarqué بالليلي كان اوت. في الماتش تاع البارح انا بور موا بالليلي كان اوت. نعطيه صفر على 0 سور 20. النوت دو 0 سور 20. وعلاش نعطيه 0 سور 20؟ بالليلي كان tout le temps اور جو. tout le temps اور جو. كان هو فلال لوجيكمون كان يحكم لي بالون, يروح يبركيتي سلال, يسونطري تاك تاك تاك. هو نورمالمون كان يخرج درفلو فون فاس ا فاس, يعطيه لي باس ديسيزيف ايتترا. مي حنا روماركينا بلي الاغلبيه بلوزيور فوا دون لو ماتش درفلو اور جو, درفلو اور قلت لكم استغفر الله سمحوا لي, بالليلي tout le temps بالليلي اور جو, بالليلي اور جو, بالليلي اور جو. دونك بالي بلي بالليلي تانيك انا بور موا بالليلي ما عندوش بلاصتو في ليكيب ناسيونال. سي مون افي عليه حاله, تقدروا تكونوا ماشي داكور معايا, مي انا بور موا بالليلي سي ان جوور لوكال, يريح لوكال في راسو. ميم يروح يلعب في تونس, يروح يلعب في اكس ايكغيك زاد منا, عنده مستوى ضعيف. الى غاتكم كاع الحال نقول لكم عنده مستوى متوسط سيدي, متوسط. سي نو با ان جوور اكسبسيونيل بالليلي. دونك il n'a rien fait. Il n'a rien fait, au contraire, il a anéanti des chances, des occasions pour l'équipe nationale d'Algérie en se mettant en position d'hors-jeu. Donc pour moi, Belaïli négatif. Doha, on va maintenant parler de Doha, Azdin Doha. Il n'a pas eu vraiment l'occasion de montrer son savoir-faire. Parce que la Gambie premier mi-temps, la bout défensif, pratiquement gamme la couche les boîtes, même début deuxième mi-temps. Ce n'est qu'à partir de la moitié de la deuxième mi-temps où la Gambie fait que l'Algérie elle est faible. La composante elle est faible, il n'est pas capable de marquer des buts. Donc il pouvait s'aventurer à jouer en attaque et essayer aux armes, essayer de bon match nul. Comment ça où il a beau l'attaque? وإلى واقع اون اوكازيون ولا زوج واش شفنا دوخا دخل عليه حال الى صوفي لاكاج نتاعو, ولكن تلقى هدف على 91 مينوت ولا هكذاك, على حال في طون اديسيونيل تاع لا دوزيام ميطون, يعني في ديباسينا 90 دقيقه سجلوا عليه البيت هذاك. دونك اون با با لو جوجي في هذا الماتش. انا نقول لك دوخا ما تقدرش تجوجيه باسكو ما يا با يو فريمون بوكو دوكازيون اللي خلانا نشوفوا بني سي تان بون دار كيلكو تدخلات. نو سمحوا لي, دار تدخل ولا زوج. انا شايف كيما خطره خرج على 18 متر هذوك وراح يجري للبالون, ديكاجها برجلو. لو كان ما خرجش كان لاطاكون تاع لا غومبي يلحق بالبالون ويخرج فاس ا فاس. دونك تماك الى سي اونتيسيبي, صح, تماك الى سي اونتيسيبي. كاين دوزيام على حال دار دو تروا اكسيون, ماشي ما دار والو, ولكن اون بو با جوجي بارابور ا سو ماتش. انا بور موا مي جو سي بني بولحي خير منه, بولحي خير منهم كاع لي جول اللي عندنا في الشامبيونات تاعنا. ماغري عندنا جول تاع هنا لوكال يروح يلعب ليه, ça sera toujours un local في راسو. Je n'ai rien contre les joueurs locaux, mais le joueur local ضعيف. أنا عندي لوسيف. qu'est-ce que je vais dire de لوسيف؟ ما بانش بزاف أنا pour moi لوسيف. ما rien à signaler. تعرفون واش معناتها rien à signaler. لوسيف pour moi ما عندوش بلاصتو في ليكيب ناسيونال. فارس quelques touches, quelques passes, quelques maintenant. Donc Fares, on va dire c'est moyen. Rendu تاعو كان moyen. عليش à part la bourde تاع le but qu'on a reçu, انا pour moi عنده responsabilité par rapport le but qu'on a reçu. جا قدامه البالون وهو ما حكموش, ومن بعد باش راحت لاطاكون هذاك باش باساها الاخر خرج قريب فاس فاس, اب ماركا البيت. دونك عليش il a fait un bon match, sauf que في البيت
il est responsable un grand pourcentage de responsabilité par rapport au but reçu. زيد on va analyser واحد واحد نعطيكم رايي فيهم. عبد اللاوي بالي صعبه شويه. عبد اللاوي بالي لاباس شويه، سلك راسو شويه. Il a su في les duels, il a su un petit peu s'imposer ou ينحي le ballon aux attaquants gambiens. Donc je pense que il s'en est un petit peu tiré. ما نقولش بلي il est excellent، كان moyen عبد اللاوي. بوداوي ما شفتوش كاع انا. بوداوي بن خماسه اللي دخل بلاصتو كيف كيف، ما كان والو. مصطفى عبيد وي، مصطفى عبيد الى تيري سون ابين دي جو. انا فما مصطفى عبيد كان عنده تدخلات لا باس بها، دي انترفونسيون réussi, il a su s'imposer شويه في الميليو de terrain. Donc même le fait qu'il ait marqué le but à la 42e minute, pour moi, Mustafa Abid, il a tiré son épingle du jeu, mais il n'a pas été excellent. Allez, là, qu'est-ce qu'il. Donc, Mustafa Abid, je vais donner une note de 13 sur 20. 13 sur 20. Ben Nasser, pour moi, il a été bon. Ben Nasser, vraiment, il a été bon. C'est un joueur de talent, c'est un jeune joueur qui a de l'avenir. Il a tenté plusieurs passes en profondeur. Il a des passes décisives. Donc, même le but de Mustafa Abid, c'est suite à une passe décisive de Ben Nasser. Donc, pour moi, Ben Nasser, il a été bon. Ben Nasser, نعطيه نقطة تاع on va dire 15 sur 20. 15 sur 20. Donc c'est un joueur à reconduire, Ben Nasser, pour les prochains matchs. Adam Mounas, excellent. Pour moi, Adam Mounas, excellent. Adam Mounas, c'est un joueur talentueux. C'est un joueur talentueux. شفناه بلي دريبل تاعو بليزيور فوا يدريبلي، خرج فاس ا فاس، بك هذيك لا فينال هذيك كان قادر يبلاسيها شويه، كان يماكي بوت، كان يخرج ان بوت هيستوريك. نسيت ا كال مينوت دار ان موفمون اكسترا اوردينير. ادم والناس كيما يقول لك انا على 29 minute والناس déchaîné amorcera une série de dribbles avant d'être contré in extremis. Il sera imité par Boudaoui à la 32e. Personnellement, moi, je t'ai à 32e de Boudaoui. Boudaoui, le joueur du pack sera déséquilibré dans la surface. Une minute plus tard, on subira le même traitement sans que l'arbitre branche. Quelques comptes rendus à le match. ولكن ادم موناس pour moi c'est un grand joueur, c'est un très grand joueur. ادم موناس تحطه في ليكيب وين تحط دي بارتنير قدامه تيل كو محرز، تحط معاه محرز، تحط معاه ابراهيمي، تحط معاه كيفاش نعيطوا له هذاك عطال، يوسف عطال اكسيتيرا منا. ليكيب تاعنا الفا كاربوري معاه، الفا كاربوري، عنده مستوى، عنده لافونير، عنده لاغرينتا، عنده منا شفناه ما يحبش يخسر. Donc, Adam Mounas n'a été une note de 16 sur 20. 16 sur 20. 16 على 20. بالليل قلت لكم pour moi il a raté son match. درفلو il n'a pas eu la chance de se montrer. ضعيف. نعيجي دخل على 73e minute ما يلحقوش لي بالون كيما درفلو. Mais au moins il a tenté sa chance par un tir. شفناه كي دخل جاه سيت مومون ان بالون دريبلا الديفونسور هذاك وقذف الجول ابين حكمها بيدو قريب ما يسجل هدف. دونك جو بونس بني لو جون هذايا نعيجي يلا بلوس دو طالون كو درفلو. انا هذا نعيجي جو بونس بني عنده لافيني مع ليكيب ناسيونال. سي ان جوور هذا سي جوور تاع البارادو. سي ان جوور كي امني ا ديفينير بروفيسيونيل باش يزيد يطور المستوى نتاعو. و سي ان جوور اللي عنده لافينير كبير مع ليكيب ناسيونال و بارابور لا كارير نتاعو سبورتيف يقدر يولي ان تري غران جوور. باسكو علاه سي ان جون عنده لومبيسيون. يسي طونتي يعرف ما يعطيش لا شونس اللي يعطوها له. دونك نعيجي جو بونس كو
c'est quelqu'un qu'on doit encore une fois lui donner une autre chance de jouer. ماشي مع ليكيب كيما هكا فاب، لازم تحطو مع ليكيب تيتولار. باغ اكزومبل كي تلعب كاع هادو كاع، تلعب فغولي، تلعب محرز، تلعب ابراهيمي، تلعب ادم والناس، تلعب يوسف عطال، تحط مع يجي اون بوين داتاك وتشوف الا ما يسجلكش الاهداف سي ne va pas marquer des buts. انا جو بونس بني كي que c'est un très grand avenir pour l'équipe nationale. Inch'Allah, Belmadi, il va se rendre compte de cela et il s'est déjà rendu compte de cela où il a, Inch'Allah, titulaire pour le match Jay contre la Tunisie. Il a été la chance contre le match amical contre la Tunisie. Donc, grosso modo, on va dire que l'équipe n'a pas bien fonctionné, n'a pas bien carburé. Donc, Djambel Belmadi doit revoir ses calculs. وشنو كاين حاجه جبل بالماضي اللي انتيليجون لو كان جبل بالماضي لعب لي جوار تيتولار تاعنا كونتر هاد ليكيب تاع لا غومبي وربحنا الماتش لارج سكور اكسيتيرا، واش كان راح يصرى اوتوماتيكمون لي زونتي بالماضي عباكم عندنا توجور هذوك المحللين تاع البلاطوات توجور يعرفوا غير يكريتيكو في السيليكسيون ناسيونال. وعلاش الغيره قاتلتهم؟ الغيره علاش الغيره؟ باسكو سي الدراهم، سي لو سالير. يقول لك شحال يخلص لي لونتينور تاع ليكيب ناسيونال دالجيري. الحسد والغيره سيرتا ماشي كاع، سيرتا حسادين وغيورين ماذا بهم هما يكونوا في البوست هذاك ويخلصوا الخلصه هذيك. دونك كيلكو سوا يدير واش يدير ليك لونتينور تاع ليكيب ناسيونال يفون لو كريتيكي امور. الا كان لعب لي تيتولار ربحنا طريحه يقول لك وعلاش ينا با سيزي لوكازيون بور تيستي لي جون ويعطيهم لا شونس نتاعهم منا وبني لاجيري الي تي ديجا كاليفي وما عنده ما يخسر منا اكسيتيرا. هذا منا فاهمين. دركا كي لعب هاد لي جون كيس كون فا اونتوندر سور لو بلاطو جو بونس المحللين تاع البلاطوات nous allons entendre un autre son de figure. Nous allons entendre وعلاش عمد تيستا لي جوار ماشي في ماتش اوفيسيال لي تيستي لي جوار يفو تلعب ليكيب تيتولار باش بور اميليوري الكلاسمون تاع الجيري في الكلاسمون فيفا منا اكسيتيرا. دونك il va être critiqué. Donc je suis sûr il va être critiqué, ils vont le critiquer quel que soit X, Y, Z, mais il a été intelligent. Je pense que c'était la meilleure chose à faire, c'est de tester les jeunes, faire le match où l'Algérie n'avait rien à perdre, elle allait terminer en première position, quels que soient les résultats. Donc il a bien fait. Donc il a bien fait. Jamal Belmadi il لعب هاد les joueurs ou تيستاهم هكذا au moins il s'est rendu compte بلا فالور تاع ليكيب تيتولار. بلي لو كان ما يلعبش لي تيتولار شوف ليكيب تاعك مع اون ليكيب تاع لا غومبي ما دير فيها والو. لا غومبي تجي دير ماتش عندك ماتش نول. دونك سي ان تري بون ريزولتا، سي ان تري بون ريزولتا اوبتوني بار لا غومبي. لا غومبي ما كانوش كاع يسبيريو يديروا ماتش نول في الجيري. لا غومبي ما كانوش كاع يسبيريو يديروا ماتش نول في الجيري على بالكم. دونك فريمون شتو الفرحه تاعهم كي ماركاو البيت. سي بور او سي اكسبسيونيل. ما باش عندهم سنه ما ربحوش ماتش. دونك voilà, on va dire بني الماتش هذا on n'est pas satisfait du rendement تاع l'équipe. بصح كاينه حاجه on sait que ce n'est pas notre équipe, ce n'est pas notre 11 titulaire. على بالنا بلي l'équipe 11 titulaire تاعنا il est beaucoup plus fort que ça. donc هنا جمال بالماضي il a testé, il a eu raison de tester. انا pour moi عنده الحق اللي تيستا هكذاك باش ما يقعدش لو كان ولو كان وما لو كانش. نو فوالا هامليك تيستيتهم لي جون هاوليك واش مدو ريزولطا. دوكا يقدر يعرف شكون اللي يقدر يتكل عليه وشكون اللي ما يقدرش، اللي ما لازمش يتكل عليه. دونك بروشان ماتش سا سرا الماتش اميكال كونت لا تونيزي هنا في الجيري. جو بونس سا سرا لا سيمين بروشين. nous allons voir. La Tunisie c'est un calibre meilleur que la Gambie, plus important que la Gambie. عندهم مستوى خير من لا غومبي. دونك تماك وين nous allons vraiment voir est-ce que l'équipe nationale تاعنا المستوى تاعها est-ce qu'elle va confirmer le kata 1 ramené du Togo. est-ce qu'elle va confirmer ce score là ou bien est-ce que au contraire nous allons assister à un match مستوى متوسط ولا ضعيف.
Donc, on se donne rendez-vous pour le match amical de la Tunisie. نديركم إن شاء الله une vidéo avant match et après match تاع la Tunisie بإذن الله. Donc, أنا pour mes abonnés كيما على بالكم bon انا شوي فان تاع ليكيب ناسيونال دالجيري، نتبع ليكيب ناسيونال دالجيري، نحبها كي تربح، نحب كي تجيب دو بون ريزولتا اكسيتيرا. دونك سيرتينمون جو في ميتر une vidéo avant match et après match ان شاء الله تاع الماتش اميكال تاع لا تونيزي. اي جو فو دي تبعوا معايا، تبعوا معايا ان شاء الله في لاشين تاعي لي فيديو كونسيرنون ليكيب ناسيونال دالجيري اي اوتر. دونك لو كوتش بالماضي عباكم بني بالماضي سيت ان جوار انتيليجون، انا جوبونس بني راح يدير حاجه فيها، راح يدير حاجه في لاكوب دافريك هذه. و جبل بالماضي سي كيلكان اللي يدون لا شونس او زوتر، سادير il crée l'esprit تاع لا كومبيتيتي، l'esprit de compétitivité. il et c'est-à-dire il crée l'esprit de concurrence entre les joueurs. Donc c'est quelqu'un اللي يبين لك ما تحسبش بني بلاصتك خلاص راك تيتولار وانت بني كوتش راح يدلق لك ولو كان ماشي انت خلاص ليكيب تروح فيها اكسيتيرا. صادير il est prêt à sacrifier des joueurs. دونك الا جوار يطيح شويه المستوى تاعو يبان واحد شويه خير منك اب يجيبو يلعب بلاصتك. دونك سي كيلكان كي فافوريز لا كونكورونس او سان دو ليكيب ناسيونال. هذه حاجه مليحه. Donc c'est un joueur c'est un sélectionneur qui va faire jouer les joueurs les connaissent en forme. في المومون هذاك. Donc nous allons affronter la Tunisie. Donc لازم يكون عندنا une dynamique positive وان شاء الله نربحوا في كونت لا تونيزي. هكذاك ليكيب ناسيونال تاعنا تروح تلعب في لا كوب دافريك دي ناسيون افيك ان مورال او بو فيكس ومورال طالع ويكونوا يدخلوا في لا كوب دافريك افيك كونفيونس. وان شاء الله نشوفوا ليكيب ناسيونال دالجيري اللي تربح اون كوب دافريك à l'extérieur de l'Algérie. Parce que la seule Coupe d'Afrique اللي ربحناها jusqu'à présent c'est في l'Algérie في 1990. هاد لا جينيراسيون مازمش نضيعوها يا ناس. هاد لا جينيراسيون عندنا بلان دو جوار تالونتيو كوم ادم والناس، كوم رياض محرز، كوم فغولي، كوم براهيمي، كوم يوسف عطال. اون ا بلان دو جوار تالونتيو اللي ما لازمش نعطيو بهم لو كوتش، لازم نجيبو بهم اون كوب دافريك à l'extérieur. لازم نجيبو بهم ان بون كلاسمون في لا كوب دي موند وين نروحو بيها بعيد، كاليفيو كوب دي موند نروحو بيها بعيد في لا كوب دي موند. pourquoi pas atteindre les demi-finales ولا فينال تاع كوب دي موند، وعلاش لا لا. il faut être optimiste. Donc je vous dis, sur ce, nous allons clôturer cette vidéo. On vous dit à une prochaine vidéo. Si vous avez aimé cette vidéo, cliquez sur j'aime, laissez des commentaires, اعطوا لي واش رايكم، بالك ما كنتش داكور معايا، بالكم داكور معايا etc. Et partagez cette vidéo au maximum. Alors, je vous dis, chers internautes, chers abonnés, chers Algériens, chers viewers, à la prochaine. Ciao.